bella a tutti i ragazzi dal vostro Giappa 881 oggi voglio iniziare a portare un contenuto abbastanza speciale per quanto mi riguarda GTA San Andreas del lontano 2004 un capolavoro della Rockstar vi lascio ai dialoghi raga il capolavoro della Rockstar vi lascio ai dialoghi raga il capolavoro della Rockstar vi lascio ai dialoghi raga hip hop potrei farvi un didattica su sto gioco cioè è ambientato vabbè sapete in uno stato fettiglio che sarebbe è e da controparte in Los Angeles Gonton il quartiere in cui hanno nato hip hop raga hip hop della West Coast BMW Rider è ispirato è ispirato a a Easy a Easy c'è il personaggio di Rider è ispirato a Easy il padrino del rap piccino piccino stupido Mexicano oh hey sorry ma bag hey man ma bag Grove Street's own francese celebre come sei Carl come sei la tua famiglia io sono qui per la mia mamma tu sai sì credo quindi cosa hai ancora città nulla io vivo in Liberty City ora io sono seco legittà no tu non è mai mai seco seco cosa abbiamo qui questo è un ufficio che è usato per usare per usare un ufficio un ufficio 10 minuti non l'ho un ufficio l'ho che c'è l'ho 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 io l'ho d'un qui l'ho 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 E andiamo a prendere la nostra gara BMX ragazzi Ecco finalmente siamo riusciti a A guidare A bici Stavamo per Essere messi sotto dalla macchina Andiamo A casa di CJ Il nostro caro CJ Ecco ci ha messo sotto Che ricordi Che ricordi Il ballast Strano che non ci abbia sparato Come sapete in quegli anni In i 90 C'erano le Lotte fra le bande Brutta storia Big smoke Kiss my ass Grove Street Oh At least it was before I fucked everything up Amma mia raga Grove Street La storia Big smoke Siamo ufficialmente nella prima missione del gioco ragazzi Sono emozionato Veramente parecchio cavolo Stop it What are you doing Carl Brian Stop it Quit it Moms are here Mom They're up to something You picked the wrong house Fool Hey Big smoke It's me Carl Chill Chill CJ Oh My dog What's up Hey baby You okay man Nah man It's my mom's Home Hey I don't know why this had to happen But I promise you I'm gonna find out who killed your moms The streets is cold dog Like it says in the book We are blessed And cursed What fucking book Same things make us laugh Make us cry But right now We gotta take care of our business Go see your brother at the cemetery Come on Let's bounce E niente ragazzi Andiamo da finito Vediamo questa bella macchina Small You know me It's not cut Keep the value In it I've missed you these five years man They're gonna be real happy to see Hey what's up y'all Look who I found hanging around Carl hey Hey good to see you I can't believe she gone man That's another funeral you ran away from fool Just like Brian's Hey she was my mama too Not for the past five years she wasn't And where the fuck you think you're going Get out of my face I'm going to see Caesar The hell you are girl You ain't messing with them asses You know we beefed They ain't nothing but a bunch of low lies Look I love women What the fuck are you At least I got princes Oh and I guess that makes you an upstanding American Carl tell him Carl don't tell me shit bitch As long as he treat her right Disrespect you And he dead How the hell you gonna say that Like it's any business of yours Fuck you sweet Oh shit Fucking asshole Here we go again This shit's real fucked up Everything What you mean What apart from your mother being dead Things are going real bad Here let me show you what I mean Tony's buried over there Little devil over there Big devil over there Man it's just crazy Everybody blasts on fool first Then ask questions second La dura realtà della guerra fra bande Questi erano i Grove Street Che nella realtà Sono i Crips Mentre i Ballas nella realtà Sono i Blood Che sono nati per Contrastare il predomino dei Crips Allo fangelo Eccoli Cerchiamo di seguirli Senza cadere ragazzi E guidare la BMX È un po' difficile E siamo in territorio ostile Perché se non sbaglio L'inizio i Ballas Avevano il predominio Sulla mappa Ecco Ora noi Con L1 Possiamo saltare addirittura Non me la ricordavo Questa cosa raga E vediamo dove ci portano Rider e Big Smoke Ah Possiamo dare Lo scatto Così Premendo ripetitamente Però se lo facciamo a lungo Ci stanno sparando Ecco C'è una guada dei Ballas In corso raga Dobbiamo fuggire Veloce veloce Siamo arrivati Andiamo a dividerci Addirittura Ai Insegamo Big Smoke Dov'è la bici Eccolo Per quale arcano motivo Mi ha fatto Uscire fuori Scendere cioè Dalla bicicletta Vabbè Acceleriamo Che fuori Che fuori Che f*** Che f*** Che f*** Oh no E move before Follow move Ju Siamo vicini al quartiere, a Gunton, che sarebbe la cara a Ponton, paese di dei mostri sacri degli M.V.A., eccoci qui, il nostro caro quartiere, bella raga, ora ci ha ammazzato, ora ci ha ammazzato, per poco ci ha ammazzato, sbrighiamo, sbrighiamoci raga, via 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 via, siamo arrivati nel nostro quartiere raga, eccoci qui. I got with them motherfuckers, though, so with them niggas who's gangsta, ride a niggas, so when you leaving, Carl? I ain't sure, thought I might stay, things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down, I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out, you want some? I got a whole lot going on, I'm tired, I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in, we all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to see you. Lo faremo, lo faremo, rider. Ecco, beh, qui ci spiega, ci fa un po' di tutorial, ma credo sappiate tutto, diciamo, di come funziona le impostazioni del gioco. Bella, ragazzi, missione superata, trofeo, trofeo guadagnato, il vostro Giappa 881 vi saluta con tanto amore da Gunton Grove Street. Ci rivediamo in un prossimo video. Bella, ragazzi. Ciao, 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 ciao.